Wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dy dangau loes pryd hyn rwyfan dibrisio'r byd a'r holl o gwnian syanddo i gyd. Nad i'm ymddiried tra bwyf byw, ond yn dy angau difyniw, dy boenau di a thfarol glwy, cael fod yn ymfrost i mi mwy. Dyma lle'r ydwydd a'r brynhawn, rhasus a'i disgleirion llawn, mil o'r unweddau yn gytun, yn prynu'r bwrdd giliedig ddyn. Pwy'n a llawenydd dan y loes, tristwch a chariad ar y groes, ble by'r unweddau fel y rhain, erioed o'r blaen, dan goron ddraen. My fi a Beth a fer dy glod, bob eilyn sydd o dan y rôd, ac wrth fyfyrio a dy waed, fe gwymp bob delw dan fy nraed. Bore da, a chroeso cynnes i bawb ohonoch chi yma eto ar gyfer gwasanaeth diweddara o Fro Alet. Wan wsos dwytha, mi nes i dynnu eich sylw chi, nid bod angen gwneud hynny, at y ffaith mod i wedi torri'n ngwallt. Wel, y diweddara wsos yma ydy bod gynna i gadar newydd. Cadar dwi wedi cael yn anreg pen blwydd, sydd fod i helpu nghefni a cadw nghefni chydig bach yn sythach, wedyn dwi'n gallu troi, mae'r gadar ddu wychlyd wedi mynd, fyddwch chi'n falch o glywed. A mae'n rhyfedd dydy, achos mae'r cyfnod clo yma yn gallu teimlo'n ofnadwy o undonnog, bod pob diwrnod yn debyg iawn i'w gilydd. Ond y gwir ydy, os ydym ni'n meddwl amdano fo ac yn ystyried pethau o'r persbectif cywir, fel ac yma'r ysgrythyr yn dysgu ni, mae pob diwrnod yn newydd, yn gyfla o'r newydd i ni foli Duw, i ni weld rhywbeth o'r newydd amdano fo yn ei ogoniant, yn ei ras ac yn ei gariad fel tad, mab ac ysbryd glân. Ac wrth i ni droi at y Beibl, mi da ni'n gweld y geiriau yma yn galarnad y drydedd bennod. Nid oes terfyn ar gariad yr arglwydd, ac yn sicr ni ffalla ei dosturiaethau. Y maent yn newydd bob bore a mawr i'w dyffyddlondeb. Felly, be bynnag ydyn ni'n ei wynebu ar hyn o bryd, sydd bynnag ydyn ni'n teimlo bore yma, mae'n sicr bod gynnon ni gyfla o'r newydd i addoli yr arglwydd Dduw, i roed yn gofidia
ger i frono mewn gweddi yn heiddiant Iesu Grist ac i bwyso ac i ddyheu a gofyn i'r arglwydd yn bendithio ni, yn arwain, yn sancteiddio ni trwy ysbryd glân wrth i ni wrando ar ei air. Felly, dewch chi fod yn barod i ymateb i air Duw wrth i ni addoli y bore yma, wrth i ni wrando a rhoid yn hunin i Dduw. A gywchwn ni gychwyn hynny wrth i ni weddio y bore yma hefo'n gilydd. O Dduw ein Tad, da ni'n diolch i ti am gyfle o'r newydd i geisio dy wyneb di, i blygu o dy flaen di yn cydnabod, yn pechod, yn cydnabod yn gwendid ac yn gofyn arglwydd trigar ha. Dangos Iesu Grist yn ei holl fawredd, yn ei dynerwch, yn ei ras a'i gariad. Atgoffa ni o wirionedd bendigedig be mae Iesu wedi wneud yn marw ar groes am yn pechoda ni ac yn codi'n fyw o'r bedd yn fuddigoliaethus. O ysbryd glân, gweinidogaetha i ni yn yn heneidia ni gan siapio'n meddwl a ymatab yn calonna ni i'r hyn y byddwn ni yn ei glywed y bore yma. Arglwydd bendithia felly, maddau ni bob pechod a bai ac arwain ni trwy gyfrwng gwasanaeth yma, lle bynnag ydyn ni a pryd bynnag y byddwn ni yn ymuno yn y mawl. Da ni'n gofyn hyn yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist, ein ceidwad bendigedig. Amen. Wel, da ni yn mynd i fod yn cario ymlaen yn cyfres yn edrach ar lyfr y Salma bore yma, a da ni wedi cyrraedd Salm 27. Ond cyn hynny, dwch i ni fod yn barod i foli ar gân, boed chi eisiau gwrando ar yr emyn yma neu ymuno yn y canu. Mae'n hen emyn lle da ni yn cyflwyno'n dyhead i'r arglwydd weithio arna ni, lle bynnag yr ydyn ni y bore yma. Emyn rhif 184 ydy hi yng Nghanion Ffydd. Dyro i ni weld o'r newydd mae ti arglwydd i'w ein rhan. Aed dy bresenoldeb hyfryd gyda thweision i bob man. Sydd yn addas iawn pan da ni ddim yn gallu bod hefo'n gilydd, da ni'n gofyn am bresenoldeb Duw lle bynnag yda ni. Tyr di lawr, arglwydd mawr, rhod y fendith yma nawr. 184. Wel, mi fyddwch chi yn ymwybodol o bryd i'w gilydd bod ni yn cael gwybod am sut mae Cristnogion ar draws y byd yn dygymod
yn y cyfnod yma. Da ni wedi cael sgwrs bach gan Aneirin dro yn ôl lle oedd o'n deud sut oedden nhw yn ymateb i'r cyfnod heriol yma hefo'r feirws yn Misoram. A chydig wythnosau yn ôl, mi nes i rannu hefo chi diweddariad gan rai o elusennau cyfieithu'r Beibl sydd yn gweithio yn Affrica ynglyn â sut mae y gwaith yn mynd yn ei flaen yn fanno. A mae o'n beth da, yn beth buddiol i ni gofio na nid ni a'n sefyllfa ni ydy'r unig bobl yn y byd. Dwi'n gwybod bod ni fel Cristnogion yn perthyn i eglwys fawr byd-eang, a mae'r heria, mae'r sefyllfaoedd da ni'n wynebu yn gallu bod yn debyg, neu'n gallu bod yn wahanol yn dibynnu ar yr amgylchiadau. Ond nid yn unig da ni fel Cristnogion yn rhan o eglwys fyd-eang ar hyn o bryd yn 2021, ond da ni hefyd yn rhan o bobl dduw yn mynd yn ôl dros canrifoedd a miloedd o flynyddoedd hefyd. A mae o nid yn unig yn beth da i ni wybod beth sy'n digwydd ar draws y byd mwyn gweld a chymharu'n sefyllfa ni, ond mae o'n beth da i ni edrych yn ôl i weld sut mae Cristnogion trwy'r oesoedd wedi delio â gwahanol sefyllfaoedd. Ac wrth gwrs, wrth i ni wneud hynny, da ni'n cael yn atgoffa, dydy enghraifft wynebu heintiau neu amgylchiadau argyfyngus fel gwlad yn ddim byd newydd i bobl dduw, i deulu Duw ar draws y canrifoedd. Ac wrth i ni feddwl am hynny, o'n i isio y cyfle yma i roi rhyw fath o adolygiad, wel, dim adolygiad, mae hwnna'n yn air rhy ffansi, ond eich cyfeirio chi at gyfrol dwi wedi chael yn ddiweddar, cyfrol sydd newydd gael i chyhoeddi. A hon ydy'r gyfrol Y Credaf wedi cael ei golygu gan Eifion Jones. A be ydy hi, fel mae'r is-deitl yn awgrymu, casgliad byr o gredoau a chatecismau Cristnogol. A be mae Eifion wedi wneud ydy cyfieithu nifer o hein i'r Gymraeg. A maen nhw yn mynd yn ôl dros mwy na 1500 o flynyddoedd i rei o'r credoa cynhara sydd yna i'r eglwys Cristnogol, ac yn mynd holl ffordd i agos at adra i ni yn cynnwys y catecism hyfforddwr Thomas Charles. A beth sy'n hyfryd o ddarllen y gyfrol yma, gafodd ei chyhoeddi, oedd ei allan dolyg dwi'n meddwl, ydy bod o'n helpu ni i weld be mae Cristnogion wedi i gredu ar draws y canrifoedd, a be ydy'r gwirioneddau hynny sydd mor ganolog ym mhob oes ac mewn diwylliannau a rhannau gwahanol o'r byd. Ac mwyn i ni ystyried hynny, mwyn i ni werthfawrogi hynny, dwi'n mynd i gynnwys un o gyfieithiadau Eifion sydd yn y gyfrol yma, cwestiwn cyntaf Catechism Heidelberg. Catechism wrth gwrs ydy'r hen drefn yr oedd Cristnogion yn ei ddefnyddio i ddysgu plant gan fwyaf ynglyn â gwirioneddau y Beibl. Ac mae catechism yn debyg i, sa rhai o'ch chi'n cofio rhodd mam o bosib, ar ffurf cwestiwn ag ateb. A mae Catechism Heidelberg, fydd rhai ohonoch chi yn gyfarwydd â hi, mi gafodd ei sgwennu o gwmpas 500 mlynedd yn ôl, 1563 os dwi'n cofio'n iawn. Ac mi gafodd ei chynllunio a'i sgwennu gan Gristnogion yn yr Almaen bryd hynny, wrth i brotestaniaeth ehangu ar draws Ewrop. Ond cwestiwn cyntaf Catechism Heidelberg, a dwi'n mynd i roi y geiriau fyny ar y sgrin, a cofiwch, dyma be oedden nhw yn gredu ac yn dal gafel yn efo ac yn dysgu plant 500 mlynedd yn ôl yn yr Almaen. A mae'r cyfieithiad yma gan Eifion Jones yn help garw i ni fyfyrio ar y gwirioneddau yma. Ac felly dwi'n mynd i roi y geiriau fyny ar y sgrin i chi gael gwrando ar gwestiwn ac atab cyntaf Catechism Heidelberg. A'r cwestiwn ydy, dwi'n mynd i sgwennu fel lawr yma, o fydd o lawr ar y sgrin. Be ydy yn gobaith, be ydy'n pennaf obaith ni, wel, mi welwch chi ar y sgrin fan, mewn bywyd a marwolaeth. Mi roi chydig bach o amser i ni fyfyrio, ac yna mi fydd Dafydd Timothy Cymeriadog yn gweddio cyn i ni gael yn darlleniad o Salm 27 gan Oswen Davies, Llanfair Talhaearn. Ond dewch i ni droi at eiriad y Catechism. Beth yw dy unig gysur
mewn bywyd a marwolaeth. Ar ateb, nad feiddo fy hun wyf, ond eiddo fy ngwaredwr ffyddlon Iesu Grist, yn gorff ac enaid, mewn bywyd ac mewn marwolaeth. Yr hwn sydd wedi talu'n llawn am fy holl bechodau a'i werthfawr waed, ac wedi fy rhyddhau o holl rym y diafol. Yr hwn hefyd sydd yn fy nghadw yn y fath fodd fel na all, heb ewyllus fy nhad nefol, yr un blewyn gwympo oddi ar fy mhen. Yn wir bod yn rhaid i bob peth gydweithio fy iachawdwriaeth. Ac felly, trwy ei ysbryd glân, mae hefyd yn fy sicrhau o fywyd tragwyddol ac yn fy ngwneud yn wirioneddol ewyllysgar a pharod o hyn ymlaen i fyw iddo ef. O arglwydd Duw holl a lluog, da ni'n dod o dy flaen di unwaith eto, da braint ac anrhydedd i gyflwyno'n hunan i dy sylw di heddiw. Da ni'n gydnabod di yn dduw mawr, yn dduw nerthol, yn dduw pur ac yn dduw sanctaidd. Arglwydd mae dy weithredoedd yn mynd o dy flaen di, rwy ti'n un sy'n heiddi clod, rwy ti'n un sydd yn heiddi dy ogoneddu. Arglwydd da ni'n sbio'n cwmpas ni yn y greadigaeth ac yn gweld dy ogoniant di. Yn rhyferthwyr tonau da ni'n gweld dy nerth di. Ym mhetalau'r blodau'r draen da ni'n gweld dy gywreinrwydd di. Ac yn soniarus gan yr adar sy'n yn lloni ni. Diolch y ti arglwydd am dy greadigaeth. A diolch y ti amdana ni arglwydd dy greadigaeth. Pen llanw dy greadigaeth. Dileit dy galon di. Da ni'n diolch i ti arglwydd dy fod ti'n grewr ac yn gynhaliwr, yn dad i ni, yn cynnal ni, yn cofleidio ni, yn meithrin ni, yn coleddu ni, ac yn bwysicach na dim, yn caru ni. Arglwydd, mi rydan ni'n dy garu di, jyst bod ni'n rhoi sâl ofnadwy am ddangos hynny. Maddau ni arglwydd, a rhoi ni nerth i ni allu dy garu di fwy unwaith eto. Da ni yn diolch i ti, dy fod ti'n dduw rhyfeddol. Da ni'n diolch i ti am gyflwyno dy air i ni trwy'r Beibl. Da ni'n diolch i ti dy fod ti wedi rhoi cyfle ni allu darllen a dallt dywyllus di dipyn bach a hanes y daith. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am rodd arbennig dy fab Iesu. Yn dduw a fy'n fodlon darostwng ei hun i ddod yn y cnawd ato ni fel un ohono ni i ddangos i ni'r ffordd yn ôl at y ti, bobl oedd wedi cymryd llwybra anghywir ac wedi mynd i drallod, bobl sy'n pechu, bobl sydd yn dilyn i trywydd i hunain yda ni. Ond mi rwy ti yn arglwydd sydd yn drigarog, sydd yn tosturio, sydd eisiau diogelu dy bobl, sydd eisiau tynnu ni nôl i dy fynwes di. Ti eisiau'n hachub ni. Diolch am anfon yr arglwydd Iesu i achub bob un sy'n credu yno ti fel iachawdwr personol yn ei galon, trwy aberthu cwbl hunanol, aberth eitha farwolaeth erchyll ar y groes mwyn rhoi gobaith i ni, rhoi bywyd i ni am byth, ni sy'n heiddi dim ond gwg y nef. Arglwydd, da ni'n dod o dy flaen di, a gymaint ar yn calonna ni ar hyn o bryd. Da ni'n dod o dy flaen di a chalonnau o ddiolchgarwch, o waelod calon, a chalonnau trwm arglwydd yn enwedig y dyddiau yma, lle mae'r pandemig Covid wedi cydio yn y byd. Arglwydd, trigar ha, gwel y dioddefaint, y galar a'r gofid, yr pryder, yr hiraeth, y poen. Arglwydd, dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n un sydd yn ôl dy ddewid, byth yn anghofio, nac yn gadael dy bobl. Da ni'n gofyn i ti ddal at yr addewid hwnnw arglwydd trwy'r pandemig yma. A da ni'n gofyn i ti yn arbennig i'r pandemig yma ddod i ben. Arglwydd, da ni'n datgan bod ti'n dduw cariad, yn dduw gobaith, yn dduw ffyddlon. Ti yw dyw'r ateb.
Da ni'n diolch i ti trwy hynny dy fod ti wedi dod ag atebion yn barod a rhoi gallu rhyfeddol i wyddonwyr i greu'r brechlynau yma. Da ni'n diolch i ti am sgiliau'r meddygon. Da ni'n diolch ti am ofal tyner a diwyd y nyrsys a'r gofalwyr iechyd i gyd mewn cyfnodau trwblus iawn. Arglwydd, diolch i ti. Ond da ni'n gofyn mwy, Arglwydd. Da ni'n gofyn am cael madal ar pandemig yma. Da ni'n gweddïo'n daer hefyd dros y byd. Da ni'n gweddio am rannau o'r byd lle mae yna ryfela a gormes. Rhannau o'r byd lle mae yna newin, caledu, llifogydd. Da ni'n gofyn i ti ac yn gweddio am ddoethineb i arweinwyr byd, Arglwydd, i gydweithio â chalonnau graslon trigarog ac i roi rhwydd hynt i weithwyr dyngarol allu darparu'r adnoddau a lleddfu y trafferthion gymaint o gymunedau sy'n dioddau ledled yn byd ni. O, Arglwydd, gwranda gweddi. Da ni'n gwybod dy fod ti, Arglwydd, wrth i ni'n geisio di dy fod ti'n gwrando. Da ni'n gofyn i ti gyflawni yr hyn wyt ti trwy dy air yn addo gwneud. Da ni eisiau gweld a thystio i dy achubiaeth unwaith eto yn ein cenedl ni, yn ein teuluoedd, yn ein cymunedau ni a thrwy'r byd i gyd. O, Arglwydd, llenwa ni o'r newydd, agor yn calonna ni ar ysbryd glân. Llenwa ni a chariad o'r newydd tuag at ti a tuag at bobl o'n gwmpas ni. Llenwa ni a chynsyrn a gofal dros eraill, yn gorff meddwl ac enaid. Arglwydd, da ni'n pledio na ti. Da ni'n trystio ti, Arglwydd, a da ni'n gofyn i ti am achub. Da ni'n gofyn i ti i roi arwyddion gwanwyn yn y tir. Da ni'n gofyn i ti i roi arwyddion goleuni ar y gorwel. Da ni'n gofyn i ti, Arglwydd, am roi gobaith yn y gwynt, a bod i ni sicrwydd y tu hwnt i'r bedd o fywyd yn ei lawnder gyda thi am byth wrth i ni roi yn bywydau i ti. Arglwydd, cynnar tân unwaith eto na'n calonna ni i dy wasanaethu di. A rho'r gân unwaith eto ar yn gweddusau ni i dyfoli di fel wyt ti yn ei heiddi. Arglwydd, da ni eisiau blasu a theimlo'r cariad, yr wefr pan wnaethon ni dy gared i gynta. Bywha ni, adfywia ni. Da ni'n cyflwyno'n hunan a'n teuluoedd i ti, a'n pryderon a'n gobeithion. Ti da ni'n agosach at yn gilydd ac at y ti yn Iesu, yn brawd a'n prynwr. Amen. Salm 27. Yr arglwydd yw yn goleuni am gwaredigaeth, rhag pwy yr ofnaf. Yr arglwydd yw cydernid fy mywyd, rhag pwy y dychrynaf. Pan fydd rhai drwg yn cau amdanaf i'm hysu i'r byw, hwy fy ngwrthwynebwyr am gelynion fydd yn baglu ac yn syrthio. Pe bai byddin yn gwersyllu i'm herbyn, ni dofnai fy nghalon. Pe doi'r rhyfel ar fy ngwarthaf, eto fe fyddwn yn hyderus. Un peth a ofynnais gan yr arglwydd, dyma rwyf yn ei geisio. Cael byw yn hir arglwydd holl ddyddiau fy mywyd, i edrych ar hawdgarwch yr arglwydd ac i ymofyn yn ei deml. Oherwydd fe'n ceidw yn ei gysgod yn udd adfyd, am cuddio i mewn yn ei babell, am codi ar graig. Ac yn awr, fe gyfyd fy mhen goruwch fy ngelynion o'm hamgylch, ac offryma finnau yn ei deml a berthau llawn gorfoledd, canaf, camolaf yr arglwydd. Gwrando arnaf arglwydd pan lefaf, bydd drigarog wrthyf, ac ateb fi. Dywedodd fy nghalon amdanat, ceisia i wyneb. Am hynny ceisiaf dy wyneb o arglwydd. Paid â chuddio dy wyneb oddi wrthyf, na throi ymaith dy was mewn dicder. Oherwydd buost yn gymorth i mi. Paid am gwrthod na am gadael, o Dduw fy ngwaredwr. Pe bai fy nhad a mam yn cefnu arnaf, byddai'r arglwydd yn fy nerbyn. Disg i mi dy ffordd o arglwydd, arwain fi ar hyd llwybr union oherwydd fy ngwrthwynebwyr. Paid am gadael i fympwy fy ngelynion, oherwydd cododd yn dderbyn dystion celwyddog sy'n bwgwth trais. Yr wyf yn sicr y cafweldau oni'r arglwydd yn hir y rhai byw. Disgwyl wrth yr arglwydd,
bydd gryf a gwrol dy galon, a disgwyl wrth yr arglwydd. Wel, diolch i Dafydd ac i Oswen am y darlleniad. Dwi wedi clywed nifer o bobl dros yr wythnosau dwytha yn deud bod nhw wedi cychwyn cael y pigiad cyntaf y brechlyn ar gyfer Covid. A daw beth ydy hynny, y clywed bod mwy a mwy o bobl yn cael y brechlyn. Ond wrth i chi edrych ar y newyddion, a dwi'n meddwl bore yma oedd o'n bennawd ar wefan BBC, bod Boris Johnson yn deud na i ddyhead oedd i bawb o oedolion ym Mhrydain gael y brechlyn erbyn yr ha. A be maen nhw'n ddeud ydy, dyma ydy yr unig beth sy'n mynd i wneud gwahaniaeth yn y pandemig yma yr ydyn ni yn ei wynebu. Mwyn i bethau allu symud ymlaen, maen nhw'n deud dyma yr hyn sydd yn mynd i ddod â ni allan o'r twll, os liciwch chi. Ac felly, bod ni'n dal i wynebu cyfyngiadau, bod ni'n dal i glywed straeon torcalonus a rhai ohono ni wedi colli anwyliaid, mae yna obaith, mae yna rhywbeth sydd yn cadw yn hysbryd ni i fyny, neu o leia rhywbeth sydd yn awgrymu y bydd pethau yn well. Y brechlyn sydd yn mynd i wneud gwahaniaeth yn ôl pawb. Ond gai ofyn i chi yn ystod y 12 mis dwytha yma, wrth i chi edrych yn ôl, beth sydd wedi gwneud gwahaniaeth i chi? Cyn bod na sôn am frechlyd, be oedd yn eich cynnal chi? Be oedd yn golygu eich bod chi yn gallu wynebu unigrwydd, bywyd un donog, y teimlad yna o dristwch nad ydych chi yn cael mynd na gwneud yr hyn y bysach chi'n dymuno i wneud? Cwmni teulu, da chi wedi cael eich gorfodi i aros efo nhw? Neu ella sgyrsia ffôn cyson hefo ffrindiau neu aelodau o deulu sydd ymhellach i ffwrdd, ond da chi wedi ymwneud mwy hefo nhw yn ystod y cyfnod dwytha. Ond o'ch ni feddwl yn uniongyrchol a gofyn i baradda ma'n ffydd ni, i baradda mae'r arglwydd Iesu Grist wedi bod y gwahaniaeth mawr i ni yn ystod y misoedd dwytha. A dwi'n gofyn hynny, nid achos mae gwneudog ydw i a dyma'r teip o gwestiynau dwi fod i ofyn, ond oherwydd dyma'r teip o gwestiwn mae'r Salm yn gwneud i ni feddwl amdano fo, ynde? Mae'n gwneud i ni ofyn wrth ddarllen Salm 27. Be sydd wedi gwneud gwahaniaeth i'r Salmydd? Sut i fod yn y Salm yma yn gallu mynegu y fath hyder, y fath ymrwymiad i'r arglwydd, be bynnag sefyllfa mae o yn ofni gall godi? Be sydd wedi bod y gwahaniaeth mawr iddo fo allu mynegu'r hyder a'r ffydd yma gweitha sefyllfaoedd anodd? Achos da ni'n gallu gweld hynny trwy'r Salm i gyd yn dydyn. Hyd yn oed, yn yr adnod ola un, mae o fel tasa y Salmydd yn atgoffa ei hun, yn perswadio ei hun bron sut mae byw bywyd o ffydd. Be sy'n mynd i'w gynnal o trwy heria gwahanol sefyllfaoedd anodd sy'n bownd o godi pan fydd na wrthwynebwyr, pan fydd na bobl yn ymosod arno fo. Disgwyl wrth yr arglwydd, neu nôl Beibl.net, gobeithia yn yr arglwydd, medda yr adnod ola, bydd gryf a gwrol dy galon a disgwyl wrth yr arglwydd. Felly os di'r Salmydd yn gallu bod felly, be allwn ni ddysgu o'r Salm yma? A be allwn ni i gymhwyso i'n ffydd ni wrth i ni edrych ar yn gwaredwr Iesu Grist? Dwi'n mynd i fynd trwy'r Salm gyfa, achos mi fysa hynny'n cymryd gormod o amser, ond dwi eisiau tynnu'ch sylw chi bore yma at ddwy elfen arbennig yn y Salm. Ac i ddechrau, dwi am i ni ystyried y ffaith bod y Salmydd, yr hyn sy'n gwneud gwahaniaeth i'r Salmydd, ydy bod o yn troi yn ymddiried yn yr arglwydd sydd yn achub. A mi welwn ni gyfeiriad at hynny yn yr adnod gyntaf ac adnod 9 yn y Salm. Mae'r Salm yn cychwyn yr arglwydd yw fy ngoleuni am gwaredigaeth, neu Beibl.net yn deud, mae'r arglwydd yn rhoi golau i mi ac yn fy achub i, rhag pwy'r ofnaf. Yr arglwydd yw cadernid fy mywyd, rhag pwy y dychrynaf. Mae o'n gosod o'r cychwyn cyntaf
i sylfaen os liciwch chi. Yr arglwydd sydd yn achub ydy'r un dwi'n hyderu yn efo, ac oherwydd pwy ydy o, dwi'n mynd i ofni dim byd. Pwy sy'n mynd i allu yn ysgwyd i oherwydd pwy ydy'r un sydd yn achub, yr arglwydd sydd yn gair i'w amddiffyn o. Nes i ddigwydd gweld rhaglen gyntaf y gyfres ar S4C yn dilyn plismyn uned plismona ffyrdd heddlu Gogledd Cymru wsos dwytha, y llinell las oedd enw y rhaglen. Ac oedd hi'n ddifyr iawn. A dwi'n meddwl, be oedd wedi yn haro fi fwyaf oedd sut oedd roedd yr heddweision yma yn sôn am sut oedden nhw yn gweld eu gwaith eu hunain. Nid sut oedd pobl eraill yn ei gweld nhw, a da ni'n ymwybodol bod yna densiynau yn gallu bod weithiau, ond sut oedden nhw yn gweld eu hunain yn ei gwaith. A be oedden nhw yn ei ddeud oedd bod nhw'n gweld eu rôl nhw, nid fel stopio hwyl pobl, ond fel pobl oedd yn gwarchod, yn achub pobl rhag drygioni a niwed difrifol. Mi oedd o yn ddadlennol sut oedden nhw'n gweld eu hunain fel pobl oedd yn barod i arbed i achub, i warchod pobl eraill trwy roed eu hunain mewn llefydd o risg a pherig. Ac wrth i ni ystyried Duw fel achubwr, a da ni'n troi at y Testament Newydd, a be da ni'n weld ydy mae Duw yn achub trwy fab ei hun, trwy Iesu Grist. Ac mor gyflawn a chyfoethog ydy'r achubiaeth y mae Iesu Grist wedi sicrhau trwy ddod i'r byd, trwy farw ar y groes dros ei bobl a thrwy godi'n fyw o'r bedd. Mae effaith yr achubiaeth yma, neu'r iachawdwriaeth i ddefnyddio'r hen derm, yn y Beibl yn syfrdanol i'w bobl o ac i'r holl greadigaeth y ddeud y gwir. Wan, cofiwch yn ôl i be oedd Catechism Heidelberg yn ei ddeud. Y disgrifiad cynnas hyfryd yna o 500 mlynedd yn ôl, be ydy'n unig gysur mewn bywyd a marwolaeth. Be mae Iesu Grist wedi wneud ynddo? Bod y Cristion yn eiddo i y gwaredwr ffyddlon Iesu Grist. Bod Iesu Grist wedi yn prynu ni, wedi talu'n llawn am yn holl bechoda ni, wedi'n rhyddhau ni o rym drygionus yr un drwg, yn cadw ni ac yn sicrhau bywyd tragwyddol i bawb o'i bobl a'i bywhau nhw trwy'r ysbryd glân. Mae Iesu Grist, yr achubwr, yn achub ni oddi wrth gosb pechod, oddi wrth gaethiwed i ddrygioni, oddi wrth farwolaeth ysbrydol, ac yn achub ni i fywyd newydd, bywyd tragwyddol, i brofi cariad Duw, ac i fod yn rhan o'i deyrnas o, yn rhan o'i deulu fo o bobl yr arglwydd. Dyna ydy'r achubiaeth fel ac yma hi'n cael ei disgrifio yn y Testament Newydd. Duw sydd wedi chyflawni hi a wedi gwneud hynny trwy fab Iesu Grist, ac mi oedd yr apostol Paul wedi dallt hynny i'r dim. Hyd yn oed hefo'i record erchyll o gam drin Cristnogion, mi oedd o'n gweld sut oedd Iesu Grist yn gwbl allweddol i'w fywyd tragwyddol o. Dyma sut mae Paul yn sgwennu yn ei lythyr cyntaf at Timotheus, a y bennod gyntaf adnod 15. Daeth Crist Iesu i'r byd i achub pechaduriaid, medda Paul. Ac yna mae'n deud, a minnau yw'r blaenaf ohonynt. Wel, yn aml pan fyddwch chi yn siarad hefo pobl ac yn sôn wrthyn nhw am yr efengil, y newyddion da am Iesu Grist, mi fyddwch chi'n teimlo bod yna chydig bach o betruso yn mynd ymlaen yma. Iawn, dwi wedi clywed be mae Iesu Grist wedi wneud, ond dwi yn hyn, neu dwi'n stryglo hefo'r llall, neu dwi wedi gwneud y pethau yma nad dwi'n gallu dygymod â nhw, neu dod drostyn nhw rhywsut. Ond sylwch be mae Paul yn ei ddeud. Daeth Crist Iesu i'r byd i achub pechaduriaid, a mae pawb ohono ni yn bechaduriaid. Ac felly mae newyddion da, Cristnogaeth, newyddion da be mae Iesu Grist wedi wneud i achub pechaduriaid yn berthnasol ac yn addas i'w rannu hefo pawb ohono ni. Pob oed, pob rhyw, pob cefndir crefyddol, pob iaith,
pob mater, pob math o ddeallusrwydd, mae'r newyddion da'n berthnasol. Achos y gwir ydy, yr unig ffordd y gallwn ni ddefnyddio be da ni wedi wneud neu be da ni'n stryglo fo fel esgus ydy bod ni'n deud bod ni rhywsut yn wahanol i bawb arall. Bod yn pechod yn euogrwydd ni yn waeth na'r apostol Paul. Hynny di, oedd Iesu Grist yn gallu achub Paul, oedd wedi erlydd Cristnogion, ond mae yna rhywbeth unigryw amdana ni nad ydy Crist a'i rym a'i gariad yn gallu delio fo fo. Duw sydd yn achub, dyna mae'r Salm yn ei ddeud, dyna mae Testament Newydd yn ei gadarnhau, Duw sydd yn achub pobl pechaduriaid, nid pechaduriaid yn achub nhw eu hunin. Ac fel y dudodd rhywun rhywdro, yr unig beth da ni'n gyfrannu at yn achubiaeth ni ydy'r pechod sydd yn golygu bod rhaid i Grist ddod i fyw, marw ac atgyfodi. Ond ella na nid petruso cyn rhoid eich ffydd i ddechrau'n Iesu Grist ydych chi, ella bod chi wedi credu yng Nghrist, wedi profi ddaioni fo, ond da chi'n stryglo rwan. Mae yna ryw amgylchiadau, boed o'n pandemig neu rhywbeth personol, gwahanol, sydd yn gwneud i chi gael amheuon ac ansicrwydd. Ydy Duw dal yn mynd i fod ar waith yn y mywyd i? Ydy addewidion Iesu Grist dal yn berthnasol i mi? Wel, cofiwch gefndir y Salm yma, Salm 27. Da ni'n gwybod yr union gyd-destun ar amgylchiadau, ond mae'r Salm yn datgan na Salm Dafydd ydy hi. A da ni'n gwybod digon am fywyd y brenin Dafydd i wybod bod pethau wedi bod fyny a lawr iddo fynta hefyd. A pan da chi'n meddwl am yr hanes enwoca mae siŵr gen i am Dafydd cyn iddo fo ddod yn frenin, yr orchest fawr, pan oedd o yn ifanc ac yn ddibrofiad yn cael y gorau ar y cawr o Philistiad Goleuath. Mae yna rhywbeth sydd yn cyd-fynd yn daclus efo'r hyn sy'n cael ei fynegu yn y Salm yma. Chi'n cofio'r hanes? Dafydd ifanc yn bugeilio ac yn mynd at ei frodyr i faes y gad ac yn dweud, o mi na i frwydro yn erbyn Goleuath. Mae'n mynd at y brenin Saul a mae Saul yn dweud, o, ti'n mi fyny'r job, sbia, ifanc wyt ti, sgyn ti'n mynd rhyw fath o brofiad. A mae Dafydd yn dweud rhywbeth arbennig, 1 Samuel 17:37. Dyma sut mae Dafydd yn egluro wrth Saul pam bod o'n mynd i wneud yr hyn mae o'n mynd i wneud. Bydd yr arglwydd am gwaredodd o afael y llew ar arth, yn ei brofiad o fel bugail, yn sicr o'm hachub o afael y Philistiad hwn hefyd. Mae o yn disgyn ar ei brofiad o Dduw yn arwain, Duw yn cynnal, Duw yn achub. A mae o'n dweud, mae Duw wedi gwneud efo hynny, dydy o ddim yn mynd i beidio gwneud rwan. Rhyw fath, i nina sy'n credu y bore yma. Os di Iesu Grist wedi rhoi maddeuant i ni, wedi bod ar waith trwy ysbryd glân yn bywyd ni yn barod, diolch di newid i feddwl, diolch di newid y gymeriad, diolch yn mynd i'n gadael ni lawr rwan pan mae o yn barod wedi dangos i ras a'i gariad tuag ata ni. Felly mae y Salmydd yn Salm 27, yr un sy'n gwneud gwahaniaeth iddo fo ydy'r arglwydd sydd yn achub. Ac i ni, yr arglwydd sydd yn achub i weld yn Iesu Grist, mab tragwyddol Duw. Ond yn ail, yn Salm 27, da ni'n gweld na'r un sy'n gwneud gwahaniaeth ydy yr arglwydd sydd yn brydferth yng ngolwg i bobl. Chym mi dynnu'ch sylw chi at adnod 4. Un peth a ofynnais gan yr arglwydd. Dyma'r wyf yn ei geisio, cael byw yn hir arglwydd holl ddyddiau fy mywyd i edrych ar hawddgarwch yr arglwydd ac i ymofyn yn ei deml. Beibl.net yn dweud, dwi isio aros yn hir arglwydd am weddill fy mywyd i ryfeddu at heilioni'r arglwydd a myfyrio yn ei deml. Ond dwi am orffan ar y pwynt yma. Achos ella bod yna nifer ohonych chi sydd yn cytuno hefo be o'n i'n ddeud cynt a'r gwirioneddau am Dduw yn achub yn yr Hen Testament a sut bod hynny wedi dod i'w ben llanw yn Iesu Grist yn y Testament Newydd. Ond wrth i ni ddarllen Salm 27, ac wrth i ni ofyn y cwestiwn be sy'n gwneud gwahaniaeth i ni, mae rhaid i ni ofyn, yda ni yn meddwl am Dduw fel un sydd yn darparu'r pethau da ni isio, neu
Yda ni wir yn dyheu am gael bod yn ei bresenoldeb o, fel ac yma'r salmydd yn sôn yn fama. Yr un peth mae o isio ydy bod yn hir arglwydd. Achos be mae'r salmydd yn ei ddeud ydy, yndi mae o'n arglwydd sydd yn achub, ond mae o'n arglwydd y mae o isio bod yn ei gwmni fo. Syched am fod yn ei deml o, yn ei addoli fo rhesenoldeb y Duw byw. A sylwch o disgrifiad, yn syllu ar hawddgarwch yr arglwydd, neu yng nghyfeithiad William Morgan, yn syllu yn edrych ar brydferthwch yr arglwydd. Meddyliwch am hynny am eiliad. A rhaid i mi gyfadda. Dwi ddim yn ddyn ceir. Dwi'm yn cael unrhyw fath o ddileit yn nhw. Maen nhw'n handi'n dydyn. Handi i fynd o le i le, a dwi'n gwerthfawrogi nhw, a gymryd yn rhwystredig ofnadwy pan maen nhw'n torri lawr. Ond dyna fo, allai ddeithoch chi be di lliw y car, be di oed o, be di wneithuriad o manylion moel ydyn nhw yn unig. Ond i nifer o bobl, a da chi'n nabod digon ohonyn nhw dwi'n siŵr, maen nhw'n dotio ar geir. Maen nhw'n galw i car neu car arbennig yn pride and joy. Maen nhw'n gweld ceir fel pethau hardd. A dyma'r gwahaniaeth ynddo rhwng gwerthfawrogi prydferthwch rhywbeth a gweld defnyddioldeb rhywbeth. A mae hyn yn allweddol i ni ystyried pan da ni'n meddwl am yn ffydd ni. Achos mae Cristnogaeth fyw sy'n gynhaliaeth i ni ym mhob storm yn gweld yr arglwydd yn brydferth. Mi da ni fel Cristnogion am garu'r arglwydd am pwy ydi o, fel tad, mab ac ysbryd glân, a nid oherwydd i fod o'n ddefnyddiol i ni yn unig yn rhoi pethau i ni. Achos os ydym ni'n rhyfeddu at rhywbeth, os ydym ni'n gwerthfawrogi prydferthwch rhywbeth, mi ydym ni yn tueddu i fod yn aros yna yn dydyn. Ac yn hiraethu am fod yng nghwmni yr bobl yna neu'r lle yna eto. Dyna pam mae yna giwia ar gopaon mynyddoedd. Mae pobl yn cyrraedd copa'r Wyddfa os di'n braf, a maen nhw'n aros yna. Maen nhw'n oedi, maen nhw'n rhyfeddu ar y prydferthwch o'i cwmpas nhw. A dyna sut da ni eisiau bod pan ydym ni'n moli'r arglwydd. Y dyhead dwfn yna, nid yn unig i fod yng nghwmni'r arglwydd a cael profi a'i gariad o, ond cael mwy a mwy o hynny. Mae'r salmydd yn deud yn adnod 8, dywedodd fy nghalon amdanat ceisiau wyneb, am hynny ceisiaf dy wyneb o arglwydd. A i felly, da ni'n meddwl am Iesu Grist. Ydyn ni'n meddwl amdano fo fel un gwerthfawr, un hyfryd, un hardd yn golwg ni. Wel, wrth gwrs fo ydy'r achubwr, fo sydd yn sicrhau maddeuant a bywyd tragweddol i'w bobl trwy ras. Ia. Ond ydyn ni'n ei garu fo am pwy ydi o, nid am ei roddion yn unig. Ac ydy hynny'n golygu bod ni'n dyheu am ei gwmni fo fwy a mwy, a bod ni'n methu peidio i ganmol a'i glodfori fo yn union fel mae'r salmydd yn dweud yn Salm 27. Achos pan ydyn ni yn sôn am hyfrydwch Duw, wsos dwytha da ni'n sôn am ogoniant neu ysblander Duw, be da ni'n sylweddoli yn y Testament Newydd ydy mae hyfrydwch gogoniant Duw i weld yn glir yn Iesu Grist, yn dydi? Dyna sut mae o wedi dod yn amlwg i ni fel pobl. Ioan 1:14, daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. A mae gymaint o'r emyna sydd yn ffefrynna gyda ni yn Gymraeg yn mynegi y cariad yma, y syched yma am gael gweld mwy o harddwch Iesu Grist yn bywyda o ddydd i ddydd. Dyma chi un esiampl, 489 caneuon ffydd ydi hon. Does neb ond ef, fy Iesu hardd a ddichon lanw mryd, fy holl gysuron byth a dardd o'i ddirfawr angau drud. Does dim yn gwir ddifyru foes, helbylus yn y byd ond golwg mynych ar y groes, lle talwyd iawn mewn pryd. Mae'r salmydd yn dyheu am fod yn gweld prydferthwch yr arglwydd. Sut ydyn ni yn meddwl am Dduw? Sut ydyn ni yn meddwl am Iesu Grist
ar hyn o bryd. Ond ella bydd yna nifer ohono ni'n deud, dwi wedi bod fel unwaith, ond dwi ddim felly rwan. Dydy'r dyhead yna ddim yna. Mae yna bethau eraill wedi mynd am ryd i. Wel, be am i ni weddio? Gweddio ar i'r ysbryd glân, ail danio y cariad yna tuag at yr arglwydd Iesu Grist. Y dileit yna am fod yn ei gwmni fo, am gael darllen ei airo, am gael ei foli fo, a'r hiraeth yna am gael ei foli fo hefo'i bobl rhyw ddydd. Achos mae Duw yn dda, mae Duw yn hael, dim ond i ni bledio arno fo a gofyn iddo fo, mi fydd o yn rhoi o'i ddaioni, mi fydd o yn helpu ni i brofi mwy o'i bresenoldeb o, mond i ni fod yn barod i edifarhau, a bod yn barod i droi cefn ar y pethau yna sydd i bygwth cymryd lle Iesu Grist yn bywydau. Felly wrth i ni orffan y bore yma, a diolch i chi am wrando ac am ymuno hefo ni, gai ofyn eto, be sy'n gwneud gwahaniaeth yn eich bywydau chi y bore yma? Be sy'n gwneud gwahaniaeth yn y mywyd i yng nghanol y pandemig yma? Be fydd yn gwneud gwahaniaeth os fydd na fyddin yn dod yn herbyn ni fel mae'r salmydd yn dweud? Profedigaethau, profiadau erchyll, be fydd yn cynnal ni, be fydd yn gwneud gwahaniaeth bryd hynny? Ydy ni wedi gosod yn stondin wrth sefydlu'n gobaith yn Iesu Grist, wedi rhoi yn hyder yn yr arglwydd sydd yn achub yn gwaredwr ffyddlon Iesu Grist. Ac yda ni yn gweddian dyheu am gael gweld i brydferthwch o o'r newydd trwy'r ysbryd glân, am gael bod yn ei gwmni fo'n gynyddol fel i fod ei ddylanwad o'n fwy ana ni, ac yn bod ni yn ara bach trwy'r ysbryd yn tyfu fod yn debycach ac yn debycach iddo fo. Wrth i ni orffan yn Gwasanaeth bore yma, da ni am ganu cyfieithiad Arfon Jones sydd yn mynegu dyhead y Cristion i foli'r arglwydd Iesu Grist fel yr oedd y salmydd am ei wneud yn Salm 27, moli yr arglwydd canmol i enw fo. Mae'r geiriau mynd, fy Iesu yng ngwaredwr, arglwydd does neb fel ti'n, deilwng yn wir o molian ti. Rhyfeddol yw dy gariad cryf, fy nghysur, fy nghysgod, tiw fy noddfa am nerth. Popeth sy'n bod o dan yr hod, uned i'w addoli ef. Gobeithio gewch chi fendith yn myfyrio ar y salm yma ac ar hyfrydwch Iesu Grist am yr wythnos sydd yn dod, a dewch i ni, cyn i ni ganu'r emyn, gyd-adrodd y fendith efo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fod o gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen. Yes,